Moie léif alleguer, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut spille mer e klenge Fotosquiz. Wësst dir wien dës Persoun ass? Da fänke mer un mat der Këscht Nummer 4. Wat gesi mer do? Also dat si mol Hoer. An dat do, dat ass e rout Kleed. Ass dat elo vu vir oder vun hannen? Dat weess ech net. Dann kucke mer d'Këscht Nummer 3. Voilà. Dat schéint de Kapp ze sinn. Dat sinn dann Hoer, rout Hoer. Mee méi gesi mer elo nach net. Rout laang Hoer oder laang rout Hoer. Dann klicke mer elo op d'Këscht Nummer 2. Ah, lo gesi mer scho méi. Also dat ass den Hals, dat ass de Kënn, dat ass de Mond, dat si donkelrout Lëpsen An dat do sinn d'Zänn. Wësst der schonn, wien et ass? Da kucke mer elo d'Këscht Nummer eent. Si ass eng Sängerin an d'Foto ass aus dem lëtzebuergesche Wikipedia. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Jo, ech mengen, mir wësse lo all, wien dat doten ass. Dat ass d'Mylène Farmer. Voilà, kucke mer eis den Artikel am lëtzebuergesche Wikipedia eng Kéier un. D'Mylène ass den 21 September 1961 bei Montréal a Kanada op d'Welt komm. Hatt ass eng franséisch Sängerin, Songwriterin, Schauspillerin a Schrëftstellerin. Wow, ganz vill Talenter, Aktivitéit, Liddermécher, Schrëftsteller, Sänger, Schauspiller, Museker, Kannerbuchautor, Dichter, Komponist, Museksproduzent, diskografesche Kënschtler. Boah, dat misst eigentlech dann alles mat IN sinn, well et ass jo eng Fra, also Schrëftstellerin, Sängerin, Schauspillerin an esou weider. Wat hu mer dann hei nach? Maja seng Singlen, dat ass lass gaang 1984 mam Lidd Maman a tort an do gesitt der dann wéi dat an den Hitparaden deemools ageschloen huet. Dann hei 1986 Libertine a Frankräich Nummer 10. Sans contrefaçon Nummer 2. Wat hu mer hei? Oh, do ass e Feeler. 1987, 1998, nee, dat ass 1988. Désenchanté Nummer 1 a Frankräich an an der Belsch an a Kanada. Wéi gesäit et do aus? Do war et Nummer 9. Also eng riselaang Karriär an ëmmer nach Vill Succès Mylène Farmer, gi mer eng Kéier erop, sou voilà. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, 170 Witzer op Lëtzebuergesch an d'Verbentabellen op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!